Hello, mấy mình là bác nhá. Cho nó nuôi em mình đánh cá chén cá này, biển lên chú chú lại bán đấy. Cho nó nuôi em mình đánh cá chén cá này, đi nè đến sao bên mẹ cháu nhà cái đó. Xí ai hay đến rồi ấy, con này ta đi mình mẹ đuổi. Tại phải sao? Tại đâu bên này họ đang nhiều, đến sao bên mẹ về phía bà đấy, mẹ. Thì họ đang nhiều nam sinh em à, cho nó nuôi em mình đánh cá chén cái đó. Sao không lên này bị, à bây giờ cái giá bao nhiêu lý do cho bán giá lại bán đấy, mẹ. Anh em đó sẽ nhận là. ถ้าเราเนี่ยเสร็จตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบเมื่อกี้มาสู้กับมีอะไรตัวข้าเจ้าเว้ยเดี๋ยวเราหนึ่งไม่ข้าเจ้าไปมาเช็คไปเลยนะตอนนี้เราได้มีเรื่องเว้ยเดี๋ยวหน้าที่ก็เอาลูกไก่มาเนาะเอาลูกไก่เนี่ยประเดี๋ยวหนึ่งไม่มาเจอเราจะรู้มาดูว่าข้อเป็นยังไงข้อเป็นยังไงส่วนหนึ่งไม่เจอว่าข้อเป็นยังไงข้อเป็นยังไงก็จะรู้เอ็มเดียมาตอนนั้นหนึ่งไม่เจอไปเนาะเบี้ยมาดีมองมีเหงื่อไก่หน้าตอนหนึ่งไม่เบี้ยมาด
ဒီမှာဒီအရာရာကိုဖန်တီးနိုင်တယ်တည်ဆောက်နိုင်တယ်အဲဒီမှာနမိတ်ဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့ကျွန်တော်တနေ့ခွေတော်သမီးတွေအလုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တိုးတက်ခြင်း၊ကံကောင်းခြင်း၊အောင်မြင်ခြင်း၊အစဉ်ပြေခြင်းဖြစ်မဲ့အချိန်ကာလဖြစ်ပါတယ်ဒါအလုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကံတာတာကောင်းတယ်အဲ့တော့အလုံးမှာတိုးတက်ခြင်း၊အောင်မြင်ခြင်းဖြစ်မဲ့နော်အလုံးမှာတိုးတက်ခြင်း၊အောင်မြင်ခြင်း
ကိုယ်ပိုင်ဒီပေါ်ရေးနေပတ်သက်ပြီးတော့လုပ်ငန်းတိုးချက်လုပ်ကိုင်တော်မျိုးတွေအောင်မြင်မဲ့အချိန်ကာလဖြစ်ပါတယ်။ဒါတော့တနင်္ဂနွေသားသမီးတွေအလုပ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကန္တာတာကောင်းခြင်းတွေကြောင်းရတဲ့အစဉ်ပြေခြင်းတွေကြောင်းရတဲ့။နောက်တစ်ခုကခလေးတိုင်းအလုပ်လိုအောင်မျိုးတွေနောက်တစ်ခုကနိုင်ငံခြားသင်္ဘောကုမ္ပဏီလုပ်ငန်းမျိုးတွေမှာသူတို့ကြတဲ့အောင်မြင်မှုရနိုင်တဲ့အချိ
ကျွန်တော်တို့ဒီကလေးလေးအကြောင်းလို့ဟာမျိုးတွေဒါကမူကြောအကြောင်းလို့ဟာမျိုးတွေဖွင့်ထားတယ်တရင်းကလေးသားသမီးတွေပြည်သူတာအောင်မြင်မှုရတယ်ဆိုတော့ကိုယ်ပိုင်စီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေနဲ့ပတ်သက်ရင်တော့တိုးချဲ့လုပ်ငန်းတွေနဲ့အချိန်ကာလလို့သတ်မှတ်ပါတယ်နော်ဆိုတော့ရာသီတို့ဘုလာသာတို့ဘုနေရာကောင်းရဘုအလောက်ကင်နေရာထိုင်နေတဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အစဉ်ပြေမဲ့တန်တရာရှိရယ် ဒီမှာနေ့ကတနင်္ဂနွေသားသမီးများရွှေမြောသားခြင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့တန်တမာမိတ်မှာကြတော့ခွဲပလားချောက်လုံးနမိတ်ကြပါတယ်ခွဲပလားချောက်လုံးဒီတရားနဲ့တရားတန်းနေထဲတာတဲ့ခွဲပလားတွေကိုပေးနေတယ်အစဉ်ပြေနေတယ်ကံတာတာကောင်းတယ်အေးချမ်းသာရခြင်းတွေညွှန်ပြတယ်နမိတ်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့မိသားစုကံတာတွေကိုယ်ရဲ့ညီကိုမောင်နှမတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စတွေဆွေမြောသားခြင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စတွေ
tiền này. Nào lưu mưu mà cho rõ đâu có nè chồng nè mây bà nó đâu có nè chồng nè mây gà cho rõ cô quay nguyên tay khai chênh quay nguyên tay khai đề cả nhà mà nè mây chọc nào lưu mưu mà cho rõ ở đây khá chồng ta đế anh nào sẽ chồng ta đế ở xem bà dế chết đặt rồi lưu mưu mà cho rõ tên lên đời mì đi á tỷ thả tên lưu mưu mà cho rõ nhà rõ chênh gà lạp chết đẹp rồi cô ấy nê ấy mà cô ấy nên bao nhiêu tiền này ở đây anh chưa trả đấy lâu thế mà ở đây anh đi đến chưa trả đấy tôi ấy lại này mình nhớ lên mà này ở đây anh đi đến chồng đấy rồi đến ngày đó mình đi lùm mua cái cái đó đó anh ấy nghe nhận ra đấy xin cái lạp xếp vào này còn người chơi này bắt được cái đó là mà trả rồi chơi quen xếp quen rồi nó mới vào nó chơi quen xếp quen là ông nhân mà rồi ông nhân à cô ấy ông nhân này cô ta cứ để người chơi này cô ta anh thuê chụp video này mà chơi xuôi đấy cái gì mà rồi cái đó đấy có mà cô gọi anh khai đi đấy đi sau đấy người chơi gần đây đi câu này người giáo bảo giáo lên này quên mày giáo giáo gì đấy người đi cho mồm mồm giáo mày bên giáo gì đấy người đi cho mồm mồm bên này mày xin cái lạp chứ bao còn người chơi gần đây giáo xuống lên đấy gần đây câu này người chơi này bắt đầu bị đó cái nhà người đi à cháu đi à tôm mà đấy mà chớ rồi cái cháu câu nào đấy mà hồ vậy nhà cháu người cái câu nào đấy mà hồ đi cả วริยะเตยาจองวิเกณฑ์ก้าวหน้าขึ้นไปตอนตะเน็งเลยตอนมีญาติโจซาหมู่ซวยลงละวริยะจองวิเจเนี่ยปัตตะเรกิจาริมาเส้นเจบุชื่อไปจำไว้เนี่ยปัตตะพี่รอสู้ๆยาๆอัญญังไคดิมิชิวจำไว้เนี่ยปัตตะเรกิจาเตนะเนี่ยปัตตะเรกิจาริมาจ้ะรอเมรอยิกะจ้ะเมรอยิตัวมิเกณฑ์โอะมะโอะโดโลซะเลปกุริยะกุญีปันโกเปมุจ้ะปัญญาเอกิจาริซาวเวนเปตัวเจเนี่ยปัตตะเรกิจาริมา
xin chuẩn bị càng ngon bây giờ ông như mẹ càng tạo nước xịt mà nào chế nói là bắt đầu là mình ra rồi bao nhiêu là mình trả bao nhiêu rồi bao nhiêu là bao giờ bao nhiêu bao nhiêu đi vào thì xịt mà lấy thay nhà đi thay nhà mình là như là gì rồi cái gì mà mình trả lại rồi chế nói chế là bắt đầu bây giờ xin ra cho nó cái giá mình là cái giá để xem đi này nè cô vợ đã đã lấy đôi bỏ chứ tâm mà lười ra đấy chứ đủ nè xong đi này nè thì trong đây tôi là về mi ta du từ qua lưu đem cái gia đình mà họ mi mi lâu sau này mẹ chỉnh cả làm chế bản rồi đến đây ta du mi đi cái gia đình đi à con nhà để được tâm mà lười ra vậy thì cả đi tham mà rồi lưu mu yên là bắt đầu cái gia đình đi về đi tham à ông như này thì mà mình nhớ lên mà này đây cái gia đình anh nào xem cái gì trong đó vậy cho nên lâu cái này chắc phải xí vào cái gia đình đó em là má con này cái gia đình đó cho má chế bản đó rồi cho nên người ta mới đến với chỗ bề này cái ngon bề này giàu rồi anh ấy giàu này anh sinh giàu này tao mày rồi làm luôn cho nó giàu thì cái gì ra chỉ để cả cho nên người ta mới đi à anh ấy giàu rồi anh sinh giàu rồi với bà sao mà nào chỉ đó là cái này mới được rồi vào nhà bà này mới chỉ để con ra lấy xong rồi lấy ra con này xong rồi sau này nó bắt đầu xào bít ở chỗ bà nhà sau này thì người làm nhà gì ở sân đình này bắt đầu để bán sân đình này bán rồi nên gì bán bọn nó sau đó thì rồi đảm bảo đi nào nô tham mê nô ăn nô nên đi nô nè nô sao đấy sau này anh em bắt đầu sau đó đi cái lúc đó bây giờ sửa đạo mà anh em cái gì bây giờ bây giờ công tử lừa xe na giá trị toàn thể mà chưa phải cái gì cả xe này nó xe mà vào đó tân niên là đàn mi mà được hồ sơ như vậy phải bảo không nhá xe này nó xe bây giờ chào bảo không nhá tân niên là đàn mi mà được phải bảo đấy cái tân niên là đàn mi đấy năm bảy cái alo cái mà nó alo cái này bắt đầu bây giờ chả là để cái đó nó mới cả đã lưu liền rồi nó mới phải bảo nó cái tân niên là đàn mi đấy alo cái tân chả mà được năm bảy cái đó đã lưu liền năm bảy đã lưu liền à mua này gì đấy mà sơn sơn cao cao gì giá tiền gì đó nó thế mà lê biến đi biến thành nên lê biến đi tay khai bọn anh đi ra đây mà tu ở nhà tiền qua cái cao quê nhà đấy nó mới chụp ảnh hello cho nên thế này là đàn mi đi alo này bắt đầu bị đó DJ má alo này bắt đầu để cái nào đó biểu bài rồi alo nghe vô mình ấy cho ra bây giờ nhà đi ở đây xem cái lát chụp ảnh alo má tụi nhà cháu cha thế anh ta đấy cũng lâu đấy biết rồi thế này là đàn mi đi à chỗ bây giờ quên bây giờ khai ra để chỉnh cái làm như chết tập này. Đào lâu mà thu được thì tháo vào, thế nên là đào mi đi. Có ai lấy ông người ta thì lâu để đi đào qua tàu anh qua trả đấy, tàu anh khai ra đấy. Có làm lâu, có ai xem này, có lâu có mấu làm lâu, mà này. Thật tôi nói lâu vào cái vấn đề, lâu này đấy chết làm mà qua quên bây giờ cái ra cái chết tập này. Lấy ông người ta thì lâu để chết làm mà qua quên bây giờ cái ra cái chết tập. Đại mẹ biết thế nào nào giống đại áp chế à, ông như mẹ chỉ niệm như xí đấy, ông như mẹ chỉ niệm như xí đấy, à xem biết đâu mẹ chỉ niệm như xí đấy, đại mẹ nhìn nó nhìn sang nhà đất đấy, nhìn nó nhìn sang nhà đất đấy, nào lúc đó cô anh đi vào lồng này để lưu đấy xuyên, à dễ dàng quên là lưu đấy, đi vào lồng này lồng này để lưu đấy, người chơi chơi những lồng này để lưu đấy xuyên, đại mẹ đi cả làm à, cô ấy đi vào đấy, tao biết mà đoạt mà nó, tao biết mà đoạt. Sau đó yêu chắc có chắc hay giá đi ở đây tại mẹ tôi là mấy gà giá xí mẹ là mấy mà hộp giá xí mẹ giá xí gọi là người đồng siêu sông chung gọi là người đồng siêu thì kêu phải áo mà là về càng ngon là về mà nếu ta đâu càng ngon luôn đi gọi là mà ngay lâu ngay đi đi anh chị mà biết anh đi mà biết chứ tòa là về sao đi biết anh lùm nào sông anh đi mà anh sông bán ra chi đẹp gì à đó giá đi này nè chị nên lúc chồng mẹ hello, cô bạn đi vào đây lồng này để lưu đi, tôi sẽ nhớ về. Đi vào làm mà, cái gì đó ông chắc là rồi thì cháu kẹn nào vào nó, lồng ngang của cháu kẹn đây này, xin các làm sao đấy? Lồng ngang của mập chưa xin tiền máu, lấy gì lồng này để lồng ngang của cháu kẹn tháo tiền máu đấy? Nó lấy gì lồng ngang của cháu kẹn tháo tiền này? Tao công đi lồng ngang đi vào đây lồng này để lưu đi, tôi sẽ nhớ về. Tụi nhau chơi thế nào thì cũng chơi thế nào, cô bé cũng lên mà lao, cho bây giờ xin ra bây giờ, cho bây giờ cao quế tháo tiền này, xin các làm sao đấy? Nào bạn đâu à? Anh lâu lắm lâu à đi u, anh lâu lắm mới sao à đi u, anh lâu lâu nhiều đấy, bây giờ đó, lâu chết đã đấy rồi. Qua mà lâu kẹt đấy à, tao vẫn nhớ biểu số đi, có sống ngay lại đấy, cái đó biểu số đi,
อะไรก็จำดูมีจ้ากูเนี่ยยีเวนอะไรอารมณ์เศร้าเด้กิจกรรมมาไม่ยอมเด้นี่ทารีอยากมาทำอะไรเนาะกูอารมณ์กูจำมันลดลงแล้วเช้ามันนี่วันนี้ไอ้ลูกเจี๊ยบมึงก้าวไอ้ลูกเจี๊ยบเดือดออกมาไอ้ลูกเจี๊ยบเชนี่มึงก้าวไอ้ลูกเบียวจ้าก็เลยแบบว่าไม่ชอบจีนอ่ะเนี่ยแต่กูว่าสิว่าลงงานนี่กูสาดิมลูกจันเดียวสิบีเลยก็มาแล้วจีนี่เด้ยี่นี่เลยเนี่ยกูเอามาก้าวเวมองเนี่ยกูไอ้เอเจี๊ยบพูดไหมอารมณ์ไหมอารมณ
ောင်းမြန်မာမဟုတ်ဘူးအဲ့လိုမျိုးဖြတ်ကြအောင်ဖြတ်လိုက်ပြန်ကကိုကလည်းမလုပ်ချစ်တော့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တတ်တယ်။ဒါမလို့အလုပ်တစ်ခုကိုစဖို့အတွက်လုပ်ငန်းတစ်ခုကိုစတင်ဖို့အတွက်ကြံစည်နေတဲ့မိတ်ဆွေတွေဆိုရင်တော့မြေသူတစ်စုံတစ်ယောက်ရဲ့အကြံဉာဏ်တွေအဲ့ဒါတွေကမနာမထောင်မဲနဲ့ပေါ့နော်ကိုလုံးမယ်လို့ဆုံးဖြတ်ထားတဲ့ကိစ္စကိုဟိုတကယ်ကိုဆုံးဖြတ်ချက်ခိုင်ခိုင်မာမာစပြီးတော့လုပ်တင်တယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်နော်အဲ့တော့အပိုင်းလေးတွေပေါ့နော်အပိုင်းလေးတွေကဘုရားပြောတဲ့ဒီနမိတ်ကိုအကြောင်းပြုပြီးကျွန်တော်တို့တနင်္လာသားသမီးတွေကိုယ်ပိုင်စီးပွားရေးလုပ်နေတဲ့လူတွေဆိုရင်ကြားကံပါဒါလို့ငွေကြေးမလုံလောက်ဘူးဆိုရင်တခြားနေရာနေဆွဲပြီးတော့ကြားကံနေတဲ့အချိန်ကာလဖြစ်တယ်။နံပါတ်၁နံပါတ်၂ကကုမ္ပဏီလုပ်ငန်းတွေအစိုးရဝန်ထမ်းလုပ်ငန်းတွေပေါ့နော်လာလာလုပ်နေတဲ့အတန်ပေါ်ဝန်ကြောင်းပြုနေတဲ့တနင်္လာသားသမီးတွေဆိုရင်သူများရဲ့ပြဿနာကိုယ်ပြဿနာမဖြစ်အောင်လက်အောက်ငယ်သားရဲ့ပြဿနာကိုယ်ပြဿနာမဖြစ်အောင်အဆက်လူကြီးရဲ့ပြဿနာကိုယ်ပြဿနာမဖြစ်အောင်ဆိုတင်ပြီးတော့တတိသားဆင်ခြင်ကာကွယ်တဲ့နဲ့တဲ့ချက်ပေါ့နော်အလောက်ကူမှစပြီးတော့လုံဖို့အတွက်စိုင်းပင်းနေတဲ့တနင်္လာသားသမီးတွေဆိုရင်ဘသူတွေရှိရမှအချမ်းညာကိုလက်မခံနဲ့နားမထောင်နဲ့ကိုလုံမယ်လို့ဆုံးဖြတ်ထားတဲ့အတိုင်းဖုတ်ကက်လုပ်ပြီးတော့ကြိုးစားအထောက်ပြန်ပါလေနော်အကြောင်းသူကကျွန်တော်တို့အလောက်ကိုင်းနေတဲ့ပတ်သက်တဲ့နမိတ်ပေါ့နော်နံပါတ်1ကဆွေမျိုးသားချင်းနေတဲ့ပတ်သက်တဲ့နမိတ်ကကျွန်တော်ကျဲပွဲနမိတ်ကျဲပွဲဆိုတာအဲ့မှာကောင်းသောနမိတ်ကြပါလေဒါကြောင့်မိသားစုကဏ္ဍတွေဆွေမျိုးသားချင်းနေတဲ့ပတ်သက်တဲ့ကဏ္ဍတွေမှာအဆင်ပြေခြင်းကံကောင်းခြင်းအောင်မြင်ခြင်းပြမဲနော်လူမှုရဲ့နဲ့ပတ်သက်တဲ့နမိတ်မှာတော့ကျဲပွင်း6ပွင့်ကျဲပွင်း6ပွင့်ဆိုတာကိုယ်ပိုင်တဲ့ငွေကြေးဥစ္စာတဏှာတွေကိုပြန်လဲပြီးတော့စွန်ကျဲပေးကမ်းလှူဒန်းနေတဲ့နမိတ်ဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ငွေကြေးလူမှုရဲ့နဲ့ပတ်သက်ရင်ကန္တရာကောင်းတယ်။ကိုတောင်းနေတဲ့အကူအညီတွေဆိုရင်လည်းရတတ်တယ်။ကိုကအကူအညီတွေပေးဖို့အတွက်ကြိုးစားအထောက်ပြုနေတယ်ဆိုရင်လည်းအောင်မြင်မြင်နဲ့ဖြစ်တတ်ပါတယ်။နောက်တဏှာသားသမီးတွေရဲ့ငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကန္တရာတဲ့အဲ့ဒါကတော့ဒုံငါးချောင်းနမိတ်ပေါ့နော်။ဒုံငါးချောင်းဆိုတော့ဒုံငါးချောင်းကစူပေါင်းညာအောင်ချောင်းချာဆိုတဲ့နမိတ်ဖြစ်ပါတယ်။ကံငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်ရင်ကန္တရာကောင်းမယ်။စီးပွားဥစ္စာတိုးတက်ခြင်းအောင်မြင်ခြင်းဖြစ်မယ်။ကိုယ်ကြိုးစားထုတ်နေတဲ့ငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီသားတွေအဆင်ပြေခြင်းရှိတယ်။ငွေကြေးဝအကြောင်းပြုပြီးတော့စိတ်ချမ်းသာလွှဲရှင်ရတတ်တယ်။ကိုယ်မှလိုလားနေတဲ့ငွေကြေးတွေကိုဝိုင်းဝန်းကူညီပံ့ပိုးခြင်းကိုခံရတတ်တယ်ပေါ့နော်။ဒါကျမ်းမာရေး။ကျမ်းမာရေးကတော့ကင်းပါဒင်းဟာပရင်။အဲ့တော့ကျမ်းမာရေးအញ្ញံတိုင်းကြီးကြီးမားမားမရှိဘူး။ဒါတော့မိတ်ဆွေပေါင်းတဲ့နဲ့ပတ်သက်တဲ့ကွင်းကဘယင်မနမိတ်ဘယင်မနမိတ်ဆိုတန်ကောင်းခြင်းတွေကိုညွှန်ပြအဲ့တော့မိတ်ဆွေတွေအပေါင်းတဲ့နေငယ်ချင်းတွေပညာရေးနဲ့ပတ်သက်တာတွေအောင်မြင်မဲ့အခြေအနေမျိုးရှိတယ်သင်တန်းကိစ္စတွေတောင်းဝတ်ပြဖို့ကိစ္စတွေကောင်းတယ်နောက်တနင်္လာသားသမီးတွေရဲ့အခြေအနေတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့နေမိတ်မှာတော့ဖပလာကိုလုံးနဲ့ဖပလာကိုလုံးဆိုတာပိုင်တိုင်းမှုတွေစိတ်တွေမင်္ဂလာတွေတိတိတတ်တာတိုးတက်လာတတ်တဲ့အချိန်ကာလဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ငွေချင်းနဲ့ပတ်သက်ရင်ဟောဆိုရင်အခြေအနေနဲ့ပတ်သက်ရင်ကံတရာကောင်းတယ်အိမ်တော်ရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကံကတာကောင်းတယ်ကိုယ်ချက်သူကိုယ်အိမ်တော်ပဲရဲ့ကြိုးစားအားထုတ်မှုတွေအောင်မြင်မှုရမယ့်အခြေအနေမျိုးတွေသတင်းကောင်းတွေကြားတတ်တဲ့အချိန်ကာလဖြစ်ပါတယ်။ဒါဆိုစိတ်ဓာတ်ကြောင့်လည်းကိစ္စမင်္ဂလာကိစ္စစီးပွားဥစ္စာလုံဆောင်မှုကိစ္စတွေဆိုရင်ထူးထူးခြားခြားအောင်မြင်မဲ့အချိန်ကာလဖြစ်ပါတယ်။ဒါတဏှာသားသမီးတွေအတွက်အကျိုးပေးတဲ့ကံကောင်းတဲ့အရာတော့အနီရောင်နဲ့နောက်တစ်ခုကအဝါရောင်နဲ့ကောင်းပါ။ဒီတို့ဓာတ်တွေကံတဲ့မဲ့တို့ဓာတ်တွေဝါဒနာပါတဲ့မိတ်ဆွေကိစ္စငါးစုံငါးစာတင်ဆောင်စတဲ့နံပါတ်တွေကိုရှာပြီးတော့တို့ပါရသောပြားချင်းကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကိုတနင်္ဂနွေနံနဲ့ပတ်သက်တဲ့ပန်းတွေအစားအသောက်တွေအတီးနံတွေအဲတော့အုံညွန့်တို့အုံဒီစိတ်ခုနစိတ်တို့အုံတို့ခေါက်ဆွဲတို့အုံတမင်းတို့အုံစွန်းတို့ပေါ့နော်ကတ်လူပူတော်ပြီးတော့ဆူတောင်းလိုက်ပါအញ្ញံခိုက်တွေပြပြပြီးတော့ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒရရှိသွားစီမှာဖြစ်ပါတယ်အခုတကားဆက်လက်နားဆင်ရမှာကတော့အင်္ဂါသားသမီးများအတွက်ဟောစဉ်ကြီးပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာကဲလာပြီနော်အင်္ဂါသားသမီးများအတွက်နံပါတ်1ကအင်္ဂါသားသမီးတွေရဲ့အလုပ်ကိုင်းတဲ့အင်္ဂါသားသမီးတွေအလုံးကိုင်းနေရတဲ့ဘာနမိတ်ကြလဲတဲ့ရှင်ပြန်ထမြောက်ဆိုတဲ့နမိတ်ကြပါလားနော်ရှင်ပြန်ခြင်းထမြောက်ခြင်းဆိုတဲ့နမိတ်ရှင်ပြန်ထမြောက်ဆိုတဲ့နမိတ်ကတဲ့ပါလေတရားနေပြီးတော့ပြန်ရှင်လာတော့တန်တမာနမိတ်ကြပါလားတရားနေပြန်ရှင်လာတဲ့နမိတ်ဒီနမိတ်ကအင်မတန်ကောင်းတာပေါ့သေလူသေတော့မလို့ဖြစ်နေတဲ့တိပင်ဟာပြန်ရှင်လာတယ်လူတွေသေနေတယ်သေနေတာကိုအဲကောင်းငင်ဟာတပိုးကရမှုတ်တဲ့အခါကျတော့အဲလူသေတွေကပြန်ပြီးတော့ရှင်သန်လာတယ်ထမြောက်လာတယ်အဲ့ဒါကိုကျတော့နမိတ်ဟောကျူးတာပါเนาะအဲ့တော့အဓိပ္ပာယ်ကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်အင်္ဂါသားသမီးတွေဟာ
อาเซมบีอางานนี่เปลี่ยนเส้นดีแล้วมั้ยบ่ก้าวอย่างงานนี่เปลี่ยนพี่တော့ก้าวอ่ะเปลี่ยนเล่นเจ็บแม่อ่ะนี่เปลี่ยนพี่တော့เปลี่ยนเล่นเจ็บดียောက်สีแล้วมั้ยสิรู้ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့တော်တော်လေးကောင်းတယ်အဲ့တော့အင်္ဂါသားသမီးတွေอ่ะလုံးဝစုတ်ပြတ်တတ်နေတဲ့ဘဝတွေကနေပြီးတော့လွတ်မြောက်မဲ့အချိန်ကာလလို့တတ်မှတ်တာပေါ့เนาะအဲ့တော့အလုံးမကြီးအတိုင်းမကြီးဖြစ်နေရတာနေအလုပ်တွေရသွားတတ
အလုပ်တွေပြန်ပြီးတော့ကောင်းလာလာမျိုးဖြစ်တတ်တယ်။အကိုတီတောင်နားလဲစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေမကောင်းတော်တော်မကောင်းဘလောက်တော့မကောင်းကလေးဆိုရင်ပြုတ်တော့မယ့်အနေအထားတွေတောင်ရောက်နေတာ။အဲ့လိုရောက်နေတဲ့အနေအထားတွေပြီးတော့ရုပ်ပြည့်ရမျိုးလေးမနဲ့ပြန်လဲပြီးတော့ကောင်းမွန်လာလာမျိုးတွေဖြစ်တတ်တယ်။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အင်္ဂါသားသမီးတွေအလုပ်ကိုင်တဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျန်တာလာကောင်းနဲ့အဖက
เนาะနောက်ဆုံးအချိန်နောက်ဆုံးမိနစ်နောက်ဆုံးစက္ကန့်အထိပြောလဲကြည့်ထားပါเนาะဘာတွေပဲပြောပြောဘာတွေပဲကြားကြားစိတ်မညင်းနဲ့စိတ်ဓာတ်မကြားနောက်ဆုံးအချိန်ဒီကိုပြောလဲကြည့်ထားပါကျော်ရှင်းတဲ့နေသေးရေညှော်လင်းကြထားပါเนาะအဲကြောင့်ရှင်းပြန်ထားမြောက်တဲ့အစိုးတွေတွေကနေပြီးတော့လွတ်မြောက်ပြီးတော့အကောင်းကြီးပြန်လည်ပြီးတော့ရောက်ရှိလာနိုင်တဲ့တန်တရာမျိုးတွေရှိပါတယ်။နောက်ဆွေမျိုးသားချင်းတွေနဲ့ပတ်သက်ရင်ကျယ်ဝင်၉ဘွဲ့နှစ်ဘိတ်ကြတဲ့အဲကျယ်ဝင်အေဂရီတဲ့ကျယ်ဝင်အေဂရီဆိုတော့ကံကောင်းတာပေါ့နော်။နောက်တော့လူမှုရေးပေါ့လူမှုရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကြာလာတဲ့နှစ်ဘိတ်ကတော့ဒါဆယ်လက်နှစ်ဘိတ်ဒါ၄နောက်ကျောမှာစိုက်နေတာပေါ့အဲ့တော့လူပြောက်ကိုနောက်ကျောင်းမှာဓာရီနဲ့စိုက်ထားတဲ့အခါကျတော့တော်တော်လေးမှောက်ရည်ကြီးလဲနေတာပေါ့ဗျာဘာမှမတက်နိုင်ဘူးပေါ့အဲ့ကြောချာမှာဓမြမန်းတည်တယ်ဆိုတဲ့ဇကဝုံလိုပဲကိုယ့်ရဲ့လူမှုရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စတွေမှာကိုယ့်နောက်ကျောင်းကဒါမဲ့ထိုးမဲ့လူတွေရှိနေတတ်တယ်အထုံးခံပြီးမှသိရတာမကောင်းပါဘူးเนาะကြိုတင်ပြီးတော့သတိထားပြင်တယ်လူမှုရေးပေါ့အဲ့တော့လူမှုရေးနဲ့သတိထားပါအင်္ဂါသားသမီးတွေလူမှုရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သတိထားပါအငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့နမိတ်မှာကြတော့ခွဲပလား10လုံးနမိတ်ကြတယ်ခွဲပလား10လုံးကတက်တန်ပေါ်မှာခွဲပလား10လုံးရှိနေတယ်အောက်မှာမိသားစုတွေစိတ်ချမ်းသာပျော်ရွှင်နေတဲ့ကတုံနေတဲ့တန်တမာနမိတ်ကြောက်တော့အင်္ဂါသားသမီးတွေကငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကံစားတာကောင်းတယ်ကိုယ့်ရဲ့မျှော်လင့်ချက်တွေဖြစ်လာဖို့ရှိတယ်ငွေကံတွေကောင်းလာဖို့ရှိတယ်ကိုယ်ရှာပွေနေတဲ့ငွေကြေးတွေလွယ်လွယ်ကူကူရဖို့ရှိတယ်ကိုယ်ခက်ခဲနေတဲ့ငွေကြေးတွေအကူအညီကောင်းတွေရပြီးတော့အဆင်ပြေသွားဖို့ရှိတယ်အင်္ဂါသားသမီးတွေကိုကျွန်တော်တို့ငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အကြံဉာဏ်ပေးတင်တာကတော့မိမိတို့ကိုယ်ကိုယ်ရာဘာသာအလိုက်ဘာသာရေးလောက်တာဝတ်ပြုတာဆွတ်တောင်းတာလုပ်တယ်ပါလေနော်။တို့ဒီငွေကလပ်တွေပေါ့နော်ဆွဲကလပ်တွေဟာတက်တန့်ပေါ်မှာပေါ်လာတဲ့နမိတ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုယ်ဆွတ်တောင်းပါတဲ့။အဘဘုံမင်းကောင်ကိုယုံကြည်ရဲ့အဘဘုံမင်းကောင်မှာဆွတ်တောင်းပါ။ဖရာကိုယုံကြည်ဖရာမှာဆွတ်တောင်းပါ။အလာကိုယုံကြည်အလာမှာဆွတ်တောင်းပါ။ခရစ်တော်ကိုယုံကြည်ခရစ်တော်ကိုဆွတ်တောင်းပါ။မိမိတို့ကိုယ်ပွဲရာဘာသာလိုက်ကိုယ်ပွဲရာပုံကိုလိုက်စူတောင်းခြင်းမေတ္တာပို့ခြင်းနဲ့ငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စတွေအထက်ကဲတွေတိတိတသာပြည်လည်သွားနိုင်ပါတယ်เนาะအဲ့တော့ပြောချင်တာကတော့အင်္ဂါသားသမီးတွေရဲ့ငွေကံအထူးကောင်းပါအစမ်းမကြီးနဲ့ပတ်သက်ရင်တော့နည်းနည်းလေးညံ့တယ်ရုပ်ရည်မမျော်လင့်မနဲ့ကွဲစိတ်ရတာမျိုးတွေကြုံပြရတယ်ပါဒါပြင်စာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စာမုန်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စတွေမှာတကြောပြန်စူတာအားထုတ်နေတဲ့ကိစ္စမျိုးတွေကြုံတတ်တယ်တကြောပြန်စူတာအားထုတ်တာကြုံအဓိပ္ပာယ်ပါလေတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီပညာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့စာမေးပွဲနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စတွေမှာအကြောင်းမျိုးမျိုးနဲ့နားလိုက်ရတာပေါ့နော်နားလိုက်ရတယ်အခုမှပြန်ပြီးတော့လုံးပါအဲ့လိုမျိုးကိစ္စတွေကြုံမယ်နည်းနည်းတော့နားလိုက်ရမယ်ပြန်လုံးဖြစ်မယ်အဲ့တော့အောင်းမြင်မယ်လုံးဖြစ်ပါလုံးပါနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့အခြေရေးနာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့နမိတ်ကအေဂရစ်ဆိုတာဘယင်းနမိတ်ပေါ့နော်ဘယင်းနမိတ်ဆိုတော့နော်လေစိတ်ညင်ရတယ်အခြေအနေတော်ရင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စိတ်ညင်ရတယ်အခြေအနေတော်ရင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘာကြောင့်စိတ်ညင်နိုင်တယ်လဲရောက်ကမာကြီးကြောင့်စိတ်ညင်ရတယ်မိဘတွေကြောင့်စိတ်ညင်ရတယ်အဲ့တော့မိဘနဲ့ရောက်ကမာကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့အခြေအနေတော်ရင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စတွေတွေနည်းနည်းလေးအဆင်မပြေဖြစ်တတ်ပါတော့နော်အဲ့တော့ဒီကနေ့မှာကျွန်တော်တို့မိဘနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စတွေရောက်ကမာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စတွေမှာဆိုရင်နော်နည်းနည်းလေးသတိထားတဲ့လို့အကြံပေးချင်ပါတယ်အဲ့တော့တနေ့အင်္ဂါသားသမီးတွေအတူအကံကောင်းနေတဲ့အရာပေါ့နော်လိုင်းကောင်းလားမသိငြိမ်သွားတယ်နော်ဟုတ်ကဲ့အင်္ဂါသားသမီးတွေအတူအကံကောင်းနေရပါလေနံပါတ်1ကအလုတ်ရယ်နံပါတ်2ကငွေကြေးရယ်အဲ့
anh này của cho đôi li con mà lâu rồi này cho đôi con này nguyên chế rồi này cho đôi con này nó cho anh là đó biết được là vô biết được cái món gì đấy vào đó nhìn vô vào mẹ có vài vào mẹ con mà đấy sau khi đôi là cho nên mình đôi là quan tâm vào đấy anh là đó biết được rồi tôn giả ngã số ngã giả tôn tôn giả đến năm bảy điều sáu bây giờ thu vào nếu so với những người làm nhà chịu cho nên anh là nên bắt đầu phải nó sao tạo để tin này đi rồi anh là nên rồi nó gì đi rồi gì yếu rồi gì đâu rồi nào xin tham mê nó samosa rồi không bảo được không nó gió gió dây ban rồi sáu bảy ban rồi cái lúc vừa bây giờ xuất đạo mà tôi anh em đi để khai cái để chỉ bảo bây giờ không đủ lo giá sen á giá gì qua gì mà chỉ phải cú được giá sale nãy giờ mà gado, bồ đào đi miệt rồi, hoa sen như vậy thì bao được không nhá? Cái bồ đào đi miệt sao bạn nhé? Bồ đào đi miệt là bắt đi cả lâu cái, lâu cái này bắt đây nó, qua bên là ngà lâu rồi nó mới chả bao được, qua bên là ngà lâu mà tôi là mới cố tới chả chỉ bao đó, cái bồ đào đi miệt này lâu cái này bắt đây để chả mà nó mới chả bao được. Hello, đi nó mới đây mà rồi nó chờ, chú cha là bao xí nhá rồi, qua bên là ngà lâu này, qua bên là ngà lâu mà chờ nó, tông lâu mà mạo mạo gì đó nó. Tông luôn à mạo này đấy, nó lâu xí đấy. Lưu hóa cho rồi, chúng tôi quý ông này chỉ có chế bí rồi, châu bí rồi, khó ngay sai cha này đấy. Sai cha cha này đấy, bông tình hình bỏ nó. Đã bố đồ đá đúng đi, lâu cái này phát triển nằm đi chụp bài. Hello, cho nên là bố đồ đá đúng đi à, bí kết này cao là lý đi mà, lâu cái này xem một chiếc kia đấy, mà mùi lâu chí cha này đá nhá kia đấy. Ê đuế, sai cha này cha này đấy, sai lâu chiếm đây đấy, công khai này đấy. Lâu trên này đó mình xì rồi, tao đâu mình xì rồi, tao lâu trên này cũng mình xì rồi. Đấy mà tôi phải nhận ra đây cả bà đấy, tôi phải nhận ra đây cả, qua bao lâu ngao lâu xì đấy, mà nó lâu chả đi. Đấy nó lâu này xì sẽ bả đấy, xây ra mình chả nề đấy. Thì ra chuyện thì anh ấy sẽ lâu, để ngao ra chuyện ngao ra này sẽ lâu, để xin đi đâu mà đấy, học như mà đấy. Ở đây cả là chưa kể đấy, xây nhà gì đấy. Đây cả là chuyện cái này xem một chút mua đi, đây cả là chuyện cái này xây ra gia gia đi, con ngon như tiền ăn là nhiều bây giờ khí sập bả, nó khí sập bả. Đây cả muốn trả đa rồi nó, hồ lô đa mi đi à, xem chuyện gì, càng ngon gì, ao nhiên gì, chụp. Rồi bây giờ này, giờ bây giờ xem một chút đi, trong chút bây giờ chúng ta xây ra gia mình nè, xây đồ à, xây lâu mà, nó xây ra để gia mình nè. Đi cả rồi, hồ lô đa mi đi rồi, tiền ăn mình gặp bả này, xây ra mình trả. Ai cũng có nói xây ra gia này rồi, xây ra gia này nè, bây giờ khó nhiều. Thì lo gạo in ngon thì lo gạo in vào lo thảo lại, mập lại, mà sẽ toàn mày, à mà mình xin xin này này sẽ toàn mày quá, chả mày quá, bây giờ mình xin là mình xin chi mi lâu mày quá, lâu mình xin đều là mình xin thay xả mày quá, ai lâu nhiều, ô, à đi cái đó mình nếp chân này của chúng nó nhỏ lên mà, nó mình nếp chân này của nhỏ lên, mà xây ra mình chả này nó, mà xây ra cái đó chả này là nó bắt đầu chả này đấy, bà mà ở sau lâu chuyện đấy cái gì đấy mình xin đấy anh ấy tha điều chả này, làm thế thì sao ấy tôi không phải này. Chá chân á chá, xây đá mẹ chá mẹ. Bà lê, chá chân á chá, xây đá mẹ chá mẹ. Đà bố đô đá mì đi đuệ, yô mẹ sạc mẹ. Chết chân á chá, xây đá mẹ chá mẹ. Chá chân á chá, xây đá mẹ chá mẹ. Đó, tạ khá lê xấu nê rô, tạ khá lê xe mẹ bê u rô, tạ khá lê khá đi đê rô, thám nhu đi à, lưu ngay mà, chết đá bà. Chết đá đê, thám mẹ chá rô à, ai mà, ai chê nì mà, dán nì à lô mẹ áo, dán nì lô mẹ áo, sát toa. Bà nè toa mà lê, ấy thì đó bọn mình nên chuẩn bị bằng ngã đi cái ngõ mẹ lưu về ông như mẹ lưu về sao đi nhé giờ bây giờ chú ra ăn thâu tiền này rồi à cô bạn đi vay lâu ngày rồi là về sống nào đi đi xí đã bán sống mình mà là về mấy giờ lại bán này sao lâu quá cô em mới xí gì đây này đang này sao lâu quá rồi đi tôi lúc đang đi thì lâu ngày giờ thì nên bắt đầu bây giờ cho nên là rồi rồi à má lu tiền ăn là gì bây giờ anh nói cái má mình nên chuẩn bị má sao lại bây giờ chỉ để bán thế gì sao bán nãy mình nói suy miêu đa chân này bắt đầu đấy, suy miêu đa chân này bắt đầu đấy, mình nói là nó sẽ quay về. Suy miêu đa chân này, ai chạy xem chưa? Suy miêu đa chân này, anh ấy, à, qua đi mà đâu có giàu gì đấy, qua đây xem một bì bao, qua đây xem như bao đấy, qua đây xem ra cho bao đấy, mà suy miêu đa chân này là xem một bì chết, suy miêu đa chân này là cô bảo mà thấy ai lâu, cô suy miêu đa chân trên này nhà cô chạy chạy, à, người đi trông anh ta đấy, đấy, đó là lốc này mà bây giờ lốc này rồi là lăng rồi lốc này, hả? Đó sẽ bồ đào đa mi đi ấy, suy miêu đa chân này bắt đầu được kỹ thuật mà, như thế này sinh nhật đấy. Đó mà đó là lùng mũi ấy, lùng mũi ấy là suy cái là điều thế sau này nó mới chơi đấy. Lùng mũi ấy đại khái đi game này, đối chiếu game nhà mình bao nhiêu số sai đấy xem đi. Mũi chân này bắt đầu đấy, mũi chân này bắt đầu đấy nó mới, nó mình đã biết được sẽ đo vào mũi ok vào.
အမွေးကြီးနဲ့ပတ်သက်တဲ့မိကကြတော့ရွှေကလတ်ထဲဟာဂျေရီဖြာကြတဲ့နမိတ်ကြတယ်ဂျေရီဖြာကြတဲ့အေဂျင့်ကြီးကိုညွှန်ပြအဲ့တော့မိတ်ဆွေဘုရူသားသမီးတွေဟာစိတ်မညစ်ပဲနဲ့စိတ်ဓာတ်မကြပဲနဲ့အတိတ်ကာလတွေကိုသင်ခန်းစာကောင်းကောင်းယူပြီးတော့အနာဂတ်ကိုဆက်ပြီးတော့စူးစမ်းမယ်အားထုတ်မယ်ဝရိယထားမယ်လုံလောက်ဆိုင်မယ်ဆိုရင်တဲ့တင်းရဲ့စီးပွားရေးတွေဘုရူသားသမီးတွေငွေကြီးတ
အဲ့တော့မွေးခြင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကံတာဒီအေဂျန်ပါရစွာခြံတမ်းပဲခြေနေမျိုးရှိပါနောက်တစ်ခါကျမ်းမာရေကျမ်းမာရတော့ရုပ်လျက်မမျှော်လင့်မနဲ့ဖွဲရတာတို့ဆိတ်ရတာတို့ဆေးုံသင်္ကန်းတွေမှာဖွဲဆိတ်ရတာမျိုးကြီးကျောင်းတက်ပါတယ်တော်တော်အောင်မြင်မဲ့ကံတရားမျိုးရှိပါနောက်ပြင်သာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စဒေနာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စဆောင်းမွက်ဖြစ်ဆိုခြင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့
chào đời mẹ bồ đề u đạt mi đi nên nghe ba đà đi tên mẹ bồ đề u đạt mi đi rồi đi cả làm nên là đi rồi lâu ngày vừa đi vào khai nên bồ bia ác sai ba lâu lâu nên là xây nhà đi ra đấy lâu lâu nên là xây đặt nhà đi ra đấy lâu lâu nên là ô về sao chơi mà đi sao mua chơi mà ô xây mà ba đồ luôn chơi đi ra nó là đi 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 chơi nào chơi đi nào nên bắt đầu cái gì mà mình đã rồi rang mồ đấy nó rang mồ đấy và cái điều đó trên đây mấy ông mấy bà điều gặp anh chồng đã lên nằm mấy giáo này điều sâu cạn này giáo điều loạn mồ đấy giáo này điều hai đại điều giáo số là bao nhiêu lúc này à cô mà anh mới để xí đấy cô anh bố vợ xí đấy nên mấy đó nên mấy đó phải tâm ý ra đó tâm ý ra làm cái gì cô anh bố vợ điều qua loạn mồ là bao nó làm mồ đấy, chốc cái này, có biết thế gì này anh em phòng viên như thế, anh đi được chơi nào như này bắt đầu bây giờ, là bố đâu đã được mình à, sinh nhật rồi, giáo giáo đi à, mình lấy ô, làm mồ bố chú sang, mình lấy à, giáo giáo đi ô, làm mồ bố chú sang, à, cái món gì đó, sinh nhật ô, làm mồ bố chú sang, rồi làm mồ bố chú sang này, nên là lấy, chơi nào như này bắt đầu lấy cái gì mà, quay ra đi, chơi ra đi, chụp quay ra đi, chơi gì ra đi, à, rồi làm như thế, mập chết bố, làm như mập chết bố. Mà chứ bây giờ này, nên là xây nhà gì à đi đi đó, chế anh nói anh bắt đầu bây giờ xây nhà ra phải. Đó đó, cô ấy mấy tuổi bố đâu đang đi đấy mà, cô này à, cô ấy lật đuôi bỏ, cô ấy bắt đầu nào ô đấy, à lúc nào mua được nhà này xây đi, chuyện này đi, bố nuôi nhà này xây đi, chuyện này đi, rồi anh cô nên là chuẩn bị đồ break lại bà đấy, tu à cô mua vũ trụ, nhà này đi à bà đấy, tu mà lại tu về cô ấy lúc nào để bỏ qua rồi xí vào, cô mà lại cô ấy lúc nào để cô ấy bỏ qua rồi xí vào. Đó tôi sẽ đánh giá cô nên anh giờ nếu cô nên anh mà không bảo cô sẽ đánh giá tôi là lại nên anh mà không bảo cô sẽ đánh giá tôi là lại nên đấy tôi sẽ đánh giá cô là lại nên đấy thế này đó tất cả sẽ mà không bảo hàng sau này là làm chết bạn đó hàng sau này là làm chết bạn đó nào đấy bây giờ theo này đéo ta về dù nhà nào đó đó harmony chơi áo yên nhàn tài áo chơi ra ăn được tiền đấy chơi ngã lại chơi bài đấy đã chơi nào như này bắt đầu làm cái đó xoáy chân cái chân đấy xoáy chân xoáy cái điều đó chỉ để mình hiểu mình mà điều đó chụp cái đó đấy được bao nhiêu đấy anh chị chạy chỗ này cái chỗ này xây nhà rồi điều đó là mua một chú gia yên này điều đó ở đây này phong bê một chú gia yên này cô ấy ta ra chăm đi để chơi nào như này mà chụp ra chụp vào đấy nó chụp ra đó đấy ở đây thì nó đi thao à tu à cô mau cô à tu mau tu xây nhà nhà này cô đi này mà mau được rồi đi này này rất là lạ cái lạ cái chúng ta giáo gia xây đánh giá mình đi đấy, à, không chết này. Chúng ta giáo gia, chúng ta được không về, à, là không chết này. Khăn ăn này, anh nhớ tôi đi đấy mà, bê đê la mê em cho đấy. Nhớ tôi đi đấy, chúng ta gì mà bê đê la mê em đấy, chúng ta giáo gia, chúng ta được không về, chúng ta được bỏ về. Không chết này mà. Nó, làm lỗ, đủ cái hả, cô ấy lỗ lại khuyên này cố chết đấy. Đủ cái hả, cô ấy, lại, cô ấy bỏ ạ. Cô ấy nhớ lên chết, cô ấy ấy mẹ, cô chả đánh như này. Ấy à, cô bạn là đi xí bạn à, nó mà tụ vào, lúc mà mình tiêu cái chỗ à, họ bảo phụ phụ tụ tụ đoạt tiền này lấy chỗ à, ấy chẳng hạn này đoạt tiền này lấy chỗ à, chỗ à, lỗ bạn này này lên này, họ bảo trả tiền này lấy chỗ à, chỗ à, à lỗ giống mấy lỗ bạn chỉ đi mà mang này, trả tiền này lấy chỗ à, tiếc này tiếc, mà tụ đêm nay đi lên, mà tụ này, tao mi này mi vào này, mà tụ này, tao mi ra đi lên, mà tụ này này, mà tao giàu bố, tiếc này tiếc là harmony. Chị ảo mà nó, harmony chất chất lý này bọ. À bê dù nhằm nhả đi nè. Giáo đi ảo xe dì ảo, nhìn quay ảo mà lâu bè nè. Đoàn mô mù mù xì bè nè. Ê dàn tài ảo đẹp bọ ảo, anh đi ngành bộ.
ta bồ đề giáo miền nhà chúa ra ăn thâu tem ai, alo mà bảo bố dạy nó miền này đại mày, à, hả miền này đại mày, châu cái nào, nó mui chỉ điều châu cái mày, cô yêu cô ra điều châu cái mày, thế, làm gió mày, châu cái mày, loa mồ mày, thế, phải lo gạo nền đạm này đi là, thế, phải lo gạo nền đạm, chết chết lo, chết chắc, nó, mà chết mà vô nó, mà chết nếu ngập vô nó, mà chết lo vô này đó, chết cái đó, biết thằng này cái gì, chết thế ai vô, chết cái gì lâu cao này vô, chết cái lâu tan sen à, tan sen mồm nhát đấy, chết chết đấy à, cô ở đây này toàn bị khóc như thế này, tao cũng biết rồi là mi bao giờ mà, nếu chết lo ngập vô nào đấy, à, cô đi ra làm mà nếu mà chết lo đấy, nếu mà đây là chết lo ngập, đây là vô này à. À, cô sẽ không có biết mà biết là làm cô không biết mà lấy mấy anh chị này ai đấy mà chết luôn chết luôn rồi vậy, là mua bộ chú ra làm nó chú ra đây cái đó bắp chân này, bồ đề đạo mới đi à, xây nhà cho bà này, nó, à cho cô ra cô bảo cô, ê cho nên đi sau này cô đưa vào đấy, bồ đề đạo mới đi rồi, chú biết đấy, cái ngon thì là nhà đó, xây nhà này, ở nhà nhà này không mà, à cho anh chị người ta chỉ đấy cả, xây nhà này đi, ở nhà nhà này đi, vui quá sao mà. Hello, à, khi đó là cái này mình đó là vấn nào vậy? Chúng ta mới thấy đồ đồ đam mê gì à? Lấy ra chào zoom, chào ra lấy zoom, sao đấy? Nãy bắt đầu xào bây giờ thua bạn. Nhà đó là những người làm nhà gì? Bồ đầu nè này bắt đầu để pan này, bồ đầu nè này bắt đầu để sao tao đi ở tiệm này mà nó, bồ đầu nè rồi lấy cái gì đó, à, chuẩn là van đó, nó chuẩn là van này, là đi cắt lục đồ bây giờ sụt đau má, lấy cái đầu già vào đấy, lấy cái gì già này, là đi cắt lục đồ bây giờ sụt đau má. Anh em khai đi tìm ra bây giờ con dù lùi ác sản ác giá sĩ phá xí mà chết phá lắm. Anh cũng được khá nào xin em mang qua đó. Chà là vì đám mình nhạc được hồ dạy về phía bà lạc hả mẹ. Nói bắt đề gà chà là vì đám mình nhạc lâu cái nhạc bắt đề nằm chết phá. Chà là vì đám mình nhạc lâu cái nhạc bắt đề nằm chết phá. Tuy là ông dùi thay nhạc tù sẽ nằm chết phá. Lưu đi áo gù chì ra mà chô rì nè chì thà bì đó. Tế bề mà tuy là ông dùi thay bây lâu rồi nó mới chết đấy rồi đấy đấy anh em nghe thằng ngõ gì chăn chả gì chết đập vào thế mà ta chết gì là một hộp bảo ta mất chết này là một hộp bảo ta cả à lấy rồi anh em nghe sáng sáng hả là mới chết đập không mà cô ta giờ đâu đi ở đâu được gì mà cô bắt đầu đó bây giờ cô nhìn đâu mà đâu nó xịn giá mấy giá vậy nó giá mấy giá cho nó tiền đó chua đấy tiền đó chua đấy thì này thôi rồi bây lâu rồi khi nào được rồi nó mới chả bị suy đó, giá mà đấy, chắc chắn giá mà làm rồi mới giá, tao nói lâu mà mới giá làm rồi đấy, mà không, à, blue lên rồi, khăn áo sao mà, à, lùm lùm, pin nó giá mà, pin nó thì cháu giá, mà qua đi nay luôn thì này, đi nay mới giá, nào đi mà làm mà giá làm, và lâu quá sao đấy, lâu quá sao đấy, khá cho rồi, cái lâu quá khai ra tụi nó mới giá bị gì, chắc chắn nó lâu mới giá luôn đấy, anh em khai ra, khi đó cái nào sáng nay bây giờ mà cô lô trên này lâu giá bao giờ đấy, xem cái làm chưa bao. Rồi đấy là cho nó đấy là mình đi ở lâu cái này nên bắt đầu biết rồi năm mấy cái rồi cho nó lấy nhau mà lôi vào nó lấy nhau mà lôi vào qua đi lâu cô lôi trên này rồi cho nó đi lâu cô lôi trên này rồi đi lâu cô về sai lại mà đại sao mà qua lâu lâu này mấy giờ đi lâu được rồi nào mà ở đi lâu cô thắt bị rồi thắt cả bị rồi chua vào sao mà à qua chỉ phải nói mày được chua vào này đấy à trong như vậy bắt buộc cái gia đình đó cái cái này đi trồng này trồng nó xịn đấy qua thế sang Australia rồi thế sang Canada rồi làm gì này ngày này lấy nhau này trồng một đoạn bạn nhé, đó này ngày này lấy nhau này trồng một đoạn nhé, cô chú ta ăn được này đấy, sắp lấy bì đó, xôn ra bả, sắp lấy bì đó, chú ta bả, sắp lấy bì đó ăn được bả, qua công nhân này phơi mày được chú ta này đấy rồi, công nhân này mà phơi này thì xịn lắm mà, xây nhà mình cho bạn nhé, công nhân này phơi này thì chú ta, rồi cho nó lấy đất mình đi rồi, à, ở trên bên trên nào rồi, tôi làm tôi khai ra được rồi, nó mới cho bả đấy, cho nó cô phong cách lâu dài đấy, cô nhỏ nên dài đấy, lấy cho anh đấy. Mà tôi phi về này sẽ là bị cho sao quá anh em nghe thiên ngon mù lì đi anh em nghe cha già mù lì đi anh em nghe khai khai mù lì đi rồi chúng ta bảo đấy lâu mà mấy giờ lại bảo đấy lâu mà tới sau ở trong này mà lâu bảo đấy ở đâu về các cái này chú đào nó chú đào bảo đi đào bảo ông như này này cái đó là nước sì bảo đấy rồi tôi làm tôi thấy là được rồi nó mới cả mà phía này nào vừa làm hậu bảo đó chết đó phía mấy nên này đi sau ngày nào đó tham gia đến chụp bảo đấy nếu mà nếu các sinh viên ra đi thì nên bắt đầu để khóa con nào luôn, khóa lớp con nào luôn đó, amu cái gì mà đi, chúng ta đọc, cái đó cũng là đi sinh viên ra đi thì nên bắt đầu cái gì mà amu cái gì, cho ya suya ra cũng đi, chúng ta đọc mà đấy, nào lưu ý này bắt đầu để mình mà cho nó,
không la đông lâu này không la đông lâu rồi ông mới cả đời này mấy đấy ai đó cô em mấy tuổi cô em bao nhiêu này cô em từng ngày đi này này ai đưa được quá si vai luôn ngang tàu nào đi mà ông như mua nhà đấy chỉ gala chứ bao ai đó cô em từng ngày đi này này đi gala đi mà chúng nó tại mình chỉ đào đi đi sẽ gặp job chỉ đào đi đi nó si vai luôn ngang bộ trong này đều ở trên nhà phải đào đi đi bị bị ông luôn bán này ai thấy mà cao nhất đấy trong ông nhà ông này giá bị đó lúc ngắn sau này sau này bị lo ông như muốn giao đoàn này trên người để xịt đập vào này, nào người trên này bắt đầu nó mới gặp được quen cả bây giờ mà nó mới chơi quen bây giờ mà chơi quen bây giờ mà sửa em đang mà con đó nó mới chụp vào, nào người gần con này người trên này bắt đầu chân nó ra con, người trên đời sẽ chân nào mới giá giá gì đấy người đi giá mới tiền giá gì đấy tiền này người trên này bắt đầu bị lo chân nó ra con, chân mày này bắt đầu bị lo chơi quen, hoa dòng tao chậm chơi quen được nhiều nhầm giá. Chà mày số đó là anh em cảnh xíu chỉ đi mà anh em cảnh mới xí chà mày cái đó là không muốn xí vậy nào trên này này bắt đầu đấy cái đó là trên này này bắt đầu đấy cái đó là rồi đông á đông sẽ chọn ô chà rồi không có mà trên đó đấy nó mới chụp vào này rồi mình nói nguyên mình tham ăn đấy nó mình nói nguyên ô mình tham ăn trên này này bắt đầu đấy cái đó đấy trên này này bắt đầu đấy cái đó đấy sau một chút rồi trên này bắt đầu đấy cái đó đấy mà nay đó là về luôn mà nó còn hôm trên này này đấy thì trên này này đấy phố đi nào này đây đấy, đi đi nào này đây đấy, phố sáng mua lại áo như này, đi áo lại áo như này, bây giờ bây giờ mình nói mình nên chuẩn bị rồi, mau như nào luôn, nó xây bề mặt luôn, bề mặt chưa đào luôn, chả đập vào, đào luôn, đi nào này bắt đầu cái giá, đi nào này bắt đầu cái giá, sáng mua chưa được, đi nào bắt đầu cái giá đi mà, chả đào đi đào mình đi à, này này, này đó là về chưa đào, ăn được thế mà, đào chả đào đi đào mình đi à, chế nào này bắt đầu đến mình cái đó, dễ quen, nặng quen, nặng mấy quan, nó dễ quen nặng quen đó, ăn xí đào vào, nó, rồi, cái gì anh em bảo. Sau mấy cái cú giao xí đó, rồi chế nó như là bắt đầu video, chẳng đâu là con này, xây chân đạp cho xem mẹ, ai chân đạp làm mua mẹ, cái này đéo phong xí làm mẹ, phong xí à, con này, chế nó như con, làm mẹ, nên nên đi giao gì à, xí đấy, nó chào làm đi đạp video đi, chế nó như mà nên nên đi giao gì à, chế nó như à, con này, chế nó như à, xem gì đấy. Tao về mẹ mà tao phải luôn mà bây giờ cô đại nên em lấy sách công đi ra đấy ha lời làm đi à xem mà bây giờ mà u nó à xem mà bây giờ mà u à xem làm gì đấy cô chết được này à xem làm gì đấy cô ở trong này à xem làm gì thấy mẹ à cứ được lo bắt đầu chết làm gì cô ở xây gì cô ở nhà lâu nay đi lưu mà đi tu mà đi trong này đi ra trong này đi ra rồi tao sao trong này làm không nó thế sao giống như là một quá của ai xây một bà được trên này rồi này cô y ra này cô này xin gì đấy làm gì mà xây trên được trên này rồi này cô y ra này cô này xin gì đấy cô y nào này cô này xin gì đấy chứ gì này của cô rồi nào khi thực ra này chúng ta xin thím lão của nhá thím lão xây thế mà đối với em thì qua xây cầu này đấy tất cả những này của cô rồi đấy ha xây cầu này ngã bây giờ ngã xây cầu này ngã giờ ngã xây cầu này à tất cả những này á số nhiều ta ta trên này á, cô bảo cho đấy, ai yêu về, nên yêu này là nếu là đi lao, nên bỏ đi lao cao nè, nếu là nên về nên bỏ đi lao cao nè, nên còn cái gì nên bỏ đi lao cao nè, à, nên bơm chết à, mình đi bơm như mà nên đi, anh biết làm gì, anh biết nào sao lại xả luôn làm nhau, tại mẹ, tôi ăn xây cầu nào làm bộ, tôi ăn xây cầu, cô ơi, cha lao đi lao cái gì ấy, xây thế này bị đó, lâu lâu nên này, cô ấy có một là đấy, relationship của lâu lâu nên này xây cầu nào. Lúc này thì chết đập vào đấy, nó à là đi đi tha vào, tam vô chi để du diệu song song đập vào đấy. Tất cả đi ra cô để cái xây cầu nào là, ta mong một bước xuống. Cái đó cái nào cô xây cả, lấy ra là nào sau cô cũng phải xây cục cục giam bi đó. À, sản xuất tiền mà được không? À là vô, cho nó trả lại lấy ra mi đi, chỉ ai nói như này bắt được bi đó, chăm nhá, biết chăm chút vào. Rồi mà con là con, cô bé mà con là con này, em con này, tao được con. Hello, điều xây cả blue thế làm gì? Tôi nói này đi, tôi nói xem xây chèn blue trên này làm gì? Nó ăn làm gì đấy? Tùy tao quá. Chờ nào đi đó, chờ nào đó, chờ tao đi tao mới đi. Nhiều lên chết đi, bọn nó alo cái bạn chat đi nên bắt đấy, nên nghe tiếng gọi chuyện gì đấy, biết chat chat chuyện gì đấy. Chết tụi gì nguyên này, nó nãy mình copy lại bảo gì đó. Rồi nên nghe tiếng gọi chuyện chat chuyện gì đấy, trong anh đập vào đấy. Tao đi mẹ, nhiều lên chết cô, mất sổ bằng đấy. Nào được quá. Ai đánh phục cái đồ đó đánh sẽ bị đốt toàn đó. Rồi chào đón đi đâu đi rồi chú bị để cái con thì để vào nó. Ông ai ông này con mà đấy. Nào thì đôi này cái này đôi này vào nó vào đấy.
bây giờ đấy ngã ra tông nhà rồi tông nhà ra ngã xuống sau đấy nó bắt đầu xào bi lo thua bá nhà giàu bây giờ chỉ còn nhà giàu cha giàu đấy là nên bắt đầu bán rồi bên nhiều bán giàu vào đấy nào bao nhiêu này bao nhiêu vào đấy nào thua bao xì rồi nó bé bao xì rồi bé bao xì sang rồi sau đấy bán đi rồi ài cha giàu đấy là nên bắt đầu bán đi nó thì sẽ kể từ ngày mai tôi mà con này là nhà nhà phải đi thi công cho công chúa lưu giáo sản đó giá trị quan thì không chịu bỏ đấy nó အခုတစ်ခါဆက်လက်နားဆင်ရမှာကတော့ဥညာသာမိများတဲ့ဟောတဲ့ညီမဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ဒါနောက်တစ်ခါတောက်ကြသာသမီးတွေအလုတ်ခိုင်းတဲ့ပတ်သက်တဲ့နမိကတော့ဒုကိုကြောင့်နမိကြပါတယ်။ဒုကိုကြောင့်ရာကတော့တရက်ကတိမှာဒုကေခွက်ကေတာရဲ့ချေလေးမျိုးရှိပါတယ်။အဲလေးမျိုးထဲမှာဒုဆောင်နမိတည်ပြီးကောင်းသောနမိကိုညွန်ပြတယ်။ပရဝိဒတ်ကိုကိုးစားပြုတဲ့နမိတစ်ပါး။ဒါတော့အလုတ်ရနိုင်တယ်အလုတ်တွေ
thì vậy lúc này sa bộ chú ra này đấy, chém bớt chuyện rồi, chén này. Lúc đấy mà chú đấy nhìn cảnh ngon này, ông nhìn này, già mày già này, già. À lúc này bắt đầu video, khán giả đó, câu này, tao đâu lấy câu. Cô ấy gì vậy đó này, này gì mà đó này, này ông nhìn mày chuyện này, xịt. Thấy mày, rồi tao trả tao thì mày à, mày lô la bên này, cô bên này, mày lô la bên này, mày lô la bên này bây giờ, ờ, xịt đi nhìn này đấy, soi bên bên mũi điểm nhá này đấy, à là đi điều đó, short chat thế này, chính là làm chuyện mà. เออเราซ้อมอยู่บ่แม่นมุตระเนี่ยมาเราโยมจีเจ็ดเนี่ยสาธุบาแล้วลงมาแล้วตัวชาวมายามลําเหยาล่ะยามมาบ่กูบ่ไปใส่กูนี่ล่ะแหละเนาะบ่ไปใส่กูนี่แหละบ่ไปซ้อมเองนี่แหละบ่ไปโจบิ๊ดตันเตยอะไรขึ้นนี่แหละเนาะเออเพิ่นล่ะบ่ขึ้นล่ะขึ้นแหมเตยจะบ่ขึ้นแหมดาแม้กูอ่ะก็เปลี่ยนชื่อเนี่ยตั้วเต็นเนี่ยเตยจะจะลงเต็นเนี่ยโยมจีหมู่เนี่ยพี่สาวเต็นเนี่ยเฉิงก็ลาขึ้นไปแล้วกูไปที่ว่าให้ลงงานนี
ကျွန်တော်တို့ရဲ့အရေးကြီးတာကတော့ကျွန်တော်တို့စတန်နာမယ်တခုခုကိုယုံကြည်မှုရှိရှိနဲ့စတင်လိုက်ဖို့ပဲအရေးကြီးပါတယ်နော်။ဒါတော့ကြတော့သမီးတွေအားစိတ်ကိုကွန်ဖီဒင့်ရှိပါ။နံပါတ်1အမှန်တကယ်ယုံကြည်ချက်မွေးပါ။နံပါတ်2ငါဘာလို့လို့အစဉ်ပြေမှာပဲ။ဘာကံတရားကောင်းနေ။အောင်မြင်မဲ့အချိန်ကာလဖြစ်တဲ့အဲ့လိုမျိုးစိတ်ကိုယုံကြည်ပြန်ချက်နဲ့တည်ဆောက်တဲ့အချိန်ကာလဖြစ်ပါတယ်။အ
ကိုယ့်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်အတွင်းထဲမှာရှိတဲ့အနေဂျီတွေပေါ့နော်အနေဂျီဆိုတာစွိုင်းနေပေါ့အဲစွိုင်းနေကိုယိုစီးတဲ့သဘောရှိတယ်ဘယ်လိုလုပ်နေလဲစိတ်ဓာတ်ကြလာမကောင်းလုံးမကြည့်ရသေးဘဲနဲ့ဖြစ်မှာဖြစ်ပါမလားလို့တန်တရားထားတာမကောင်းလုံးကြည့်ပါအဲ့တော့ဟောကြတော်သမီးတွေနံပါတ်1ကကျန်တော်တာကောင်းတယ်အလုပ်ကံကြံတည်တဲ့တိုးတက်ခြင်းအောင်မြင်ခြင်းပဲအလုပ်တွေတွေရှောက်တာရမယ်နောက်
dung á, phụ men đó cả, mà thà nè, soi đó cả, mà mui nè, dầu chiên chén nè, lẩu tiền nè. Thằng anh cả, soi miếng ta chén này để má để đi cá la mà soi nó, soi miếng ta chén này bắt được video, qua mang cái này, ấp xì ra mày có nó, mang cái này ấp xì ra mày, qua soi miếng ta chén này để má, mà đưa vào soi miếng cao chết đấy, mà đưa vào soi miếng mà cao chết đấy, mà đưa vào cái gọi là bên này đưa ra soi miếng chết đấy, mà đưa vào có bò má. ก็บ่มาเอ่อเทนตะล้อมบ่บ่อู้ซะเลยสวยเมตตาจีนนี่แหละมาดูอ่ะรอสวยเมตตาจีนนี่แหละบัดเสร็จพี่รอกันตะมาแลไปก็ก้องๆจองแล้วขึ้นมั้ยลุงงวยไต่ไข่ดิขึ้นมั้ยปองเนซะไหนดิอศีเมตตาลุชิลุกินญาเมป้วยกว่านี่แหละเมษวยดิปองเนซะไงนี่แหละจําแล้วพี่รอสงสีอ่ะไปมั้ยตองงวยจีนน่ะบัดเสร็จน่ะไม่มาจ้ะรอดุลุเนี่ยแต่ดุบเปลี่ยนแล้วไม่มาเนาะดุบเปลี่ยนก็เคมรามากองตัวนําไปขึ้นมาดุบเปลี่ยนไปดุบเปลี่ยนก็ใส
ပါတော့
ပြန်လာရင်ပြန်လာရင်လည်းပတ်တဲ့နော်ကျေပွင့်လေးပွင့်ကျေပွင့်လေးပွင့်ဆိုတော့အင်တာမှာကောင်းတာနဲ့မိတ်ချတော့ပြန်လာရင်ပတ်တဲ့ကိစ္စတွေစောင့်ဝတ်ပြေဆိုဖို့ကြိုးစားနေတယ်အဲကိစ္စတွေနေနေနဲ့ပတ်တဲ့ကိစ္စတွေမှာသူကြကြကံကောင်းခြင်းအောင်မြင်ခြင်းတွေဖြစ်တတ်တဲ့စင်္ဂလာဖြစ်ပါတယ်။နောက်အခြေအနေနဲ့ပတ်တဲ့နမိတ်မှာကြတော့အောင်မြင်မှုပန်းကုန်းကိုဆွယူလာမယ်ကျွန်တော်နမိတ
ကျွန်တော်ကောင်းတယ်အထူးအဖြစ်ဒါတော့အိမ်တော်ရင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကဖူကောင်းတယ်အဲကိုယ်ရဲ့လေယောက်ျားကိုယ့်ရဲ့ဇနီးမယားတို့ကြိုးစားအားလုံးနေတဲ့လုပ်ငန်းတွေမှာသူတို့ကြတာအောင်မြင်မှုရတတ်တဲ့အချိန်ကလာဖြစ်တယ်တရင်ကောင်းကြတာမျိုးတွေဖြစ်တယ်ယောက်ျားတော့အဖြစ်ယောက်ျားကြိုးစားနေတဲ့ကိစ္စလေးအောင်မြင်သွားတယ်ဆိုတော့ဝမ်းသာဗီဒီယိုခံစားအောင်ကိုယ့်ဇနီးမယားအ
ตัวเนี่ยบาดเจ็บเนี่ยตอนจะทำมีเดี๋ยวมาแล้วเช็ดตัวเนี่ยเอาจ้าจามยาแล้วเช็ดตัวต้องเอาจ้าจามยาแล้วอะไรตัวนี้จงอันเด็ดเด็ดแซมบุญเนี่ยยันอาบุญเนี่ยก้าวหน้าก้าวหน้าก้าวหน้ายันอาบุญอะไรก้าวเนี่ยแซมบุญอะไรก้าวหน้าได้ไหมยีราเนี่ยเอาทำมีลูกเนาะเนี่ยเอาลงอะไรก้าวเนี่ยดิเราหัวลูกยูยามลูกดีลูกยูยามลูกเนี่ยยีราเนี่ยยีราเนี่ยเอาจ้าจามยาเด็ดเด็ดตอนจะทำมีเดีย ชิดูเนี่ยเอาจ้าจำยาเด็ดอะไรดีชิดเอโนเอเรียรอตอนนี้ก่อนแล้วเนี่ยประเด็นเนาะอินเดียก่อนเนี่ยซีวายหนึ่งบุญเจเนี่ยประเด็นวิจารณ์การนั่งกล่าวดีกว่ารอมันลุล่าอะไรเด็กผู้มีโอกาสเลยจันทร์เราต้องจัดการมีเดียชอบชาติเลยก็กบยามีรอก็กบยามีรอนั่นเลยพร้อมแล้วก็นะ ยังไม่เสร็จนะถ้าจะทำมีเดียดีก็เราเสร็จดีเลยทำไมเราพูดไม่ต้องการยังไม่ได้อะไรเลยชอบป่ะถ้าจะพูดวิโอก็เลยแก้ตัวพูดวิโอคำมุ่งตัวเต็มอันนี้ดีมากใช่ป่ะแต่ถ้าจะทำมีเดียดีก็เราเสร็จดีเลยการงานดีเลยยังไงหรออาจจะยังไงอันนี้ยังไงก็มาแต่ตอนนี้ก็จะมีเรื่องอาจจะยังไงดีกว่าอันนี้ยังไงดีกว่าที่รู้อะไรกันนั่นไม่ใช่ว่าเราไปอาจจะทำยังไงเช้าซะเที่ยงซะเช้าซะอะไรนั่นก็เดี๋ยวชาบิโอทัวร์ ย่าตัวเจ้าเองก็รู้เนี่ยจิ๋วเขาจะนั่นเป็นประเดี๋ยวสาดเอาดีอดีนั่นเองอดองสองแล้วเขาจะนั่นเองจะรู้ตบจีบแม่หนูติดกว่าแม่หนูสุดลอยอะไรอดีนั่นเองติดดอดีตาจ้าดีจ้าวะเนาะนั่นก็ว่าสาดเอาดีวะเนี่ยติดดีชาวมิวหนูติดจ้าวดีโอเซ่หนูตั้งลูกบุตรวิจารณ์สุดออกมาอันนี้ใครดีเดี๋ยวเราไปย้อนกล้องดูดูยาเสนาญาชีตัวดีมากใช่ปะเนาะอะกูรู้ก็สั่งเลยน้าเสียมาก็รู้ สัตย์ดาวมีมาด้วยห้องเรียนนี้แบบพี่บ้าทำยังไงนวันนี้ก็จะเราสัตย์ดาวมีเรียนเล่าไงเนี่ยประเด็นนี้ก็จะเราปานไม่จ่ายเลยจัสต์จัสต์จัสต์ว่าเดียร์มันจะจริงจัสต์จัสต์ว่าเดียร์มันจะจริงตัวนี้ไม่จับเราสมใจเจ็บมันไงเนี่ยเราหน้าคู่หน้ามือหน้าซ้ายเนี่ยพูดไปป้องเสียไปอยู่เอามือยาจริงแต่ก็เลยที่กรมนี้มาเล่าเรื่องนี้เลยทำไมลงงานเด็กคู่เลยสัตย์ดาวเด็ดลงงานเด็กคู่เลยพอว่าเด็ด อ่ะคุณยังเด็กคุณเลยยาวสีดำเลยเออกรมนี้ลงงานเลยสรุปจะไหมลงงานได้ก็เลยเอาเงี้ยไหมไอ้เราก็ว่าเอาเงี้ยมึงนั่นเป็นคนสอนเนี่ยสนิทดาวมีดีจัดเลยไอ้เราไม่เอาจงลาวิสัยเนี่ยดีกว่าละมาแล้วเด็กมันแล้วเด็กแล้วเด็กมันแล้วเด็กส่วนแล้วเด็กหนาวอ่ะสิ่งเดียวมันเป็นส่วนสิ่งเดียวเด่นเลยตอนมึงเอาส่วนตอนเนี่ยยี่ที่เลยบอกว่ายี่ที่เลยตรงจัดจะดิวดีใจมากมันแม่งกันไงสมใจเจ๊ชาไหนแม่นี่ทำยุ่งเสีย แต่สนิทดาวมีเดียดีกว่าละมาอารมณ์มันอยู่เนี่ยนะบัดเดี๋ยวนะบัดนี้ก็ตัวอย่างสั้นๆอยู่เนี่ยนะตรียาวก็ตามมันลงมาบูก็ตามมันลงมาบูที่เราดูอับเจ้าว่ามาเลิกไหนมาเลยน้าเดี๋ยวเราบูน้าเดี๋ยวเราบูน้าเดี๋ยวเราบูใจเดี๋ยวเราละมาสนิทดาวมีเลยมาช้ามาเอ้ยมาให้เนี่ยหรอวะมาตามมันลงมาบูด่ามาให้เนี่ยหรอเอ้ยให้เนี่ยเราตัวงาช้าไหนเนี่ยมาเลิกไหนเนี่ยมาดาวมันอยู่ไหนเนี่ยอารมณ์อยู่ สนิทดาวมีเดียเล่าว่าเนาะไอ้ดอกจัสต์เจ้าสนิทดาวมีเดียจะเนี่ยแกงานนี้จะได้เอาเงินนี้จะได้ก็ได้ไม่สวยสนิทดาวมีเดียแทนอูดูดีอะคุยยี่ดีแต่ดีอะคุยยี่ดีคุยแล้วมาไม่รู้จะมาอู้รูปย้อนนี่นะมาพูดอะไรเลยเล่าเองก็มาเล่าดีพอละได้คุยยี่ดีพอละได้เอาได้เล่าเงินจะได้สัตย์เนี่ยได้ดีเล่าละได้เอาเงินหัวเล่าละได้เอาเงิน
hay lùm vô chồng mẹ nó chồng này cả trời xe ấy nó chứ mà lấy gì lùm lia lại mà xô u cao này đấy nó thấy lùm cả đấy nhau lấy gì để xì đấy lùm tiền của nó thì lùm lùm hình ông nó hồi lùm lùm hình ông nó rồi chứ mà xem ra lùm nhiều tiền này đấy à rồi ấy là chance rồi nãy cú đó lùm lâu à nãy cú đó lùm lâu bố xì tiền má nó nãy cú đó lùm nó nãy cú đó lùm lâu ông nhà muốn nãy cú sâu sâu cả hello, biểu lâu đời gần đây bị mày mò bò, bị mày cái gì, cố cố mày này chỉ lại, chỉ rồi à, ngã hay nên rồi bò, ngã ta mày đúng không một đầu, mà đầu mà chết bây giờ lâu ngày này, ngã ta bây giờ này rồi cố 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 chạm biểu, ở lâu vào đấy, cố cái cana của này energy điều chạm biểu, thục bà, nếu như xuân biểu ta chỉ này mà ta đi nhìn tôi là già đấy, thấy nó đi chả đẹp đấy, cố cái tôi mình quay rồi, nhìn cô mà nó mà đi, cố cái tôi lấy tôi mà đi thì tôi mà là đẹp đấy. Bài gì đấy thì vậy cha đã bảo đấy em làm mà mình là chỉ bảo đấy thì ngon cha đã bảo. Đó là đâu là lùm mua này bảo đấy nó hamết rồi nhất định cái cha mà nó nhất định rồi em làm mà có một đó nó mới chụp bảo này. Đó lùm mua thì mà em làm có này, có chẳng có nhà có bên này này, bây giờ thì bao nhiêu thì người dân này sống gì ở đây, phải có cái gì đó xây chăng đó, cho xây ở đây thì chẳng có là chụp bảo này. Đó lùm mua cái đó là có. Mới thế này bảo đấy nó mới mà đó, có bao nhiêu lâu này, có bao nhiêu lâu mà lâu như nào nhỉ? À, mà lo trên nào đó, dạ, qua bữa nay này ông nhân mui mà lo trên luôn, to đấy mà tiếp theo mà to bây giờ, ngẫu giờ gì to thành rồi mà, lấy đấy anh bây giờ lấy bà là đấy, cái gì mà nó mới chết bà, cái đó nguyên trên này bắt đầu bây giờ, cái đó là em đã mà cao mày xây cái nào bây giờ xem mày, mà lo trên nào bom bom nhà nhà giờ đây đấy, xí vào sửa tốt đẹp đẹp bà, cha mày là all clear ra, đuôi như cái giờ đấy, cha mày xuất xuất ra anh em khai đi vào đấy, mình xíu, anh muốn xem đào rồi, em mi đào rồi sao đấy, anh em trên lầu chết tập vào, trên này anh em bắt đầu kinh doanh, trên này anh em bắt đầu kinh doanh mà chả đó, dễ đấy, gì tiêu chả đấy, nằm bị chả vào đấy, ai đó mập bò vào đấy, sao mới chả tập vào đấy, nó trên này kinh doanh chết tập vào đấy, trên này kinh doanh, trên này kinh doanh, chỗ đó ăn được nhiều, sinh nhật ăn được nhiều, thì cái là mà, rồi lúc nào đi à, trên này chỗ đó ăn được thêm mà, à, chỉ cái nào anh em bắt đầu để rồi nằm bị cả chả đó, thôi mà. Ayo, ni nak dah ni, lu ni dia ni, lama tu dia, dia ni dia kepala di, kenal ni dia, cincin ni dah dia tu, nyombar dia telur nampi cepat eh, di nampi ga, ini nama kau tu nampi cepat eh, sejauh dah tu siapa ni, dua jenah ya me nampi, sejauh tu kau ni macam apa, ni lu jenah ya balik, ada cie ini nampi terus, kena dah nampi cepat, tu seni dah ni dia, tu jenah tu ni ni haru, takut pun, takut pun, jenah ini nampi terus kita. Tên anh này bắt đầu kỳ giá, sau một kỳ dù trên này bắt đầu kỳ giá, các bạn đủ đi đi, chúng ta đặt vào đây. Nói quá, chế nói này bắt đầu nằm mình mặt đó, thì mấy cái lưu lên đi áo này, lưu mà biểu đi áo này, đeo này đọc bế dụng nhà này nằm mình chết vào đây. Thầy mẹ, chúng ta đưa, chế yếm mà, ai nói yếm mà là một biểu giá, ai nói yếm này bắt đầu một biểu, chế yếm mà giá đó, cô ra anh á, chá cài nào là, cô á, chá cài cài nào là một biểu, nên là chá cài cài nào là, nên mà dù lúc nào đi, nên tôi đã đón mưu, mưu lúc nào, hé là mưu, hé là chế nên mưu đi đi. Trong hoa đất đấy, ở đó sân đề đón mưu đi á, chế nói này bà dễ, càng đó là con này, xin tìm đi. Tại vì mẹ, nên này lì, ở chắc chắn, hay là đất đấy, ở đó đi thả mà nó. Ở đó sân đề đón mưu đi rồi, chú có biết là cái hôm đi đấy, nhau đó, ạp chú yạc tao này, ạp này yạc này không mà, ở đó ạp chú đấy, nè đi vui quá, sao mà. Thì đó là cái này mình đưa ra vào năm 1      1      1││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 
ကောင်းများအတွက်ဒုက္ခကျေဖွင့်ကျတော်နမိတ်ခါကြောက်ပေးကြတာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးကိုခொနီယတာသမီးမိတ်ဆွေပေါ့ဝိဇ္ဇမရှင်စိတ်ချမ်းသာခြင်းဖြစ်သောမှာစေလောယာဆန္ဒလောယင်ဆန္ဒနှလုံးတော်ထဲရရှိနိုင်ကြပါစေကျန်နိုင်အောင်လူဆောင်နိုင်ကြပါစေလူဆုတောင်းမြတ်တာများအားလုံးကိုလိုက်လည်လည်ပို့တိုင်းနဲ့နှစ်နာရီနီးပါးကြာတဲ့နှစ်နာရီနီးပါးလောက်ကြာတဲ့ဟောဆိုင်ကိုကျွန်တော်ဒီမှာပဲအဆုံ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့မင်းသိန်းကချယ်ရီယာဆိုရင်
Jesus, may I eat them?